खुलुमबाय काजतनो ताहुकते बुकसं हाइन हाइनरो बाइक खाइनेराम कक सना बागै फाइजाका ताहुकते बुकसं ककाइछि ताहुकते बुकसं ताबुकनो kaham breaking news sopai tongbaika buba garno haina hai bitisuk namjagoi tongka Amit Shah song haina hai dongphika buba garno Delhi darbaro Home Minister Baratha Gotoni Amit Shah bai buba garno ringjak tei Home Minister ni dagi Mumbai no Tripura ni tabuk je busango 14th October bo haino hai kaisa program munai khumlungo abo Tripura ni Tripura businani Delhi ni sarkar nukna ni bagoino o meeting ro mutongo ake takute buksong belai no positive ko khonai tongo phainai loksobani sikang no get arti parlen mani manu obo hai kaisa kok toma kaham positive sopai dong phaika ake takbosong kisa khalok di dojorani buba gara kaisa tiprasani thangi thangnani lama khai kelangnai kok rijak buba gara hake sungbu poitu chawo tabuk je kok toma sopai tong 2024 lok sobani sikang no Geta Timberland Manchinai Obahai Kaisa Koktuma Bisingni Khobor Kaisa Secret Babe Phaitongkha Hage Takokte Buksong Norok Bubagaran Logiridi Angnorno Aponi Bagano O Koktumano Konawoi Norni Thani O Koktumarno Pusubrina Nibagoi Angnor Thani Nokjana Namphaka Te Bubagaran Logiridi Te Support Khaitom Di Bubagarano Te Hamjamung Ridi Bubagara Thuinai haipano tiprasana ya kaja tiprasana hamtrai riklongnai tabo buba garano bul buji tongnai rok ang kubangma neta leader of tau buba garano kha koyoi buba garano support khaya tongnai rongno ang bon sanamu sungo jorano kai season nai norong ni bagoi bo dairi o suito nijak sabo buba hai media bu sango kok saitom sabo Dofani bagui samung kaham khaitong masa to sak bukhokjo kais khoroksa mangmung salia top leader ni wansugo sijak nukjak ni wansugo tabuk dofani kok kai salia dofani boromose sokomarna ni dofa bai dofa wala nani sal paike buba karna attack khaide hinai bini warriors rongno bini mane logi tongnai Tanggu bogorong na dagi tong sibu haimba sadi borok biang CPM ni rang na hari se tiprasa na wala ina ni chai togoi tongo kuti rang na hari chai tongo buba garna bhai ke sil chawoi gobama media rok tong na bini media rong saklai tongo obai ke sadi obai ke sai bono bodnam khadi kok pirdi rok obai nanan ta kok sai tongo Hake badi dibin ko rona so sali angkai boro airno neta ini wan sugya murkho neta aba hairomno neta ini tawan so bai takte buksong buba garano no paithak buba garano phegoi kelangnai abo poito tongo ang tenorok logiri tongdi ang ta eja kaisa kono politics leader biya ang eja teksa tiprasa hisaboi ang norno kaisa message rohoro buba gara kubu no norno phegoknai ang sungjo todon phegoknai kaisa hamkrai phainai o 2000 Lok Sabha ni bisingo bobo gara tabuk tiprasani bithi je matrono Sudhir Bomon u singango kaisa meeting sabawo Tripura Mothani Supremo buba garno kobokha o news viral thaka o viral ni bisingtoi Sudhir Bomon songbai Congress songbai CPM khai milioi duita Lok Sabha onu sekjanai kirjakha Amit Shah O Amit Shah tabuk BJP ni Home Minister no Saiman Able Kendro tongnai bo Saiman thangoi tabuk Tripura duita Lok Sabha mathatok matang yang tongkha BJP rok obori bagoi tabuk bithi nang sugoi tongkha pelai kai chawi thangka adino Sudhir Bomon buba garno kobok mani tui khaino o viral man video tabuk
bithi nang sugui tongka bubagara tabu getar tiberland je jaga panu nang sinai aboni bagani tiprasara bubagara buba hege samung khai at least kisa logiri di kisa khalok bai di kisa misa chaya rok mani no norok na garoi haina hai hami thakpi di kisa logiri di logi tom di bubagara support khai di hamjak di ke buno hamnani hamya sanani ya 10 no hamya sanani ya sini man tadi sungsal lainani bahai ke sanani sungapa bubagara ne bisinti surai nokha hake takok tai buk song ang to bisi ko bu sana runia norom thane hainu ani je babi mani wan sumani tikai thain thakam share khai beka ani samani rok pa kai norok ya sagai share khai dio video no share khai dei tai sai sama to kai na ka please koma khai dei o video no asubai nang motak sino hambai khulumbai ka